ituze azanye muri bari abadefenseri batatu bamuri imbere. Hari uburyo batuje muri iyi minsi, hari uburyo aba wing back basa nkaho batuje muri iyi minsi. Uze no kubireba barimo baranamwitabaza mu gihe bari guhererekanya. Bakavuga tureka tumuhereze umupira kuko nyine baramwizeye 100% ari bamubonyemo ikintu nyine cyuka ari umuntu hari ushobora kubatsindira imikino. Kandi United yari ikeneye umunyezamu ushobora kwitsindira imikino. Tuvugishe kuri umwaka ushize Artiba Indiri na Andre Onana bagaragaje ko nyine ntago ari abantu biteguye umunyezamu. Okay, baravuga ngo umunyezamu yakuramo imipira, ariko hari n'umunyezamu utsinda imikino. Hari ubwo wapanguye kuri aba ba Donnarumma, niko Donnarumma bimeze. Man City ntiratsindwa kuva ageze, kandi ari game yatakaje mbere James Trafford akiri mu izamu. Niko Thibaut Courtois bagenza muri Real Madrid. Hari umunyezamu donc uretse kuba savinga uretse kuba gutabara ku mashota shoswe, ariko ari n'umunyezamu noneho ubutsindira imikino kuko arakuramo ayo mashoti, ariko nandi biri ngombwa akakuramo ishoti rya nyuma ryabazwe mu minota ya nyuma match mukayitsinda. Senramens nicyo kintu arimo abahereza. Urebe kuri game ya Liverpool, uribuka mu minota ya nyuma wabonye amasave yapanguye barimo bayishota, wabonaga yuko nyine umunyezamu nicyo giheke kuko United yamaze kujya muri kote zishyira muri week niyo irimo yatako. Umunyezamu hari akaba ariho none akurira ikinyuranye. So nekeza ko kuri Senramens atsinze match ebyiri. Reka turebe ko iyi defense yakomeza n'ubufatanye bwe n'abari abasore bakaba bakubakiraho kuri game nkingi ya Brighton, ko na game ya Brighton ni game itajya yorohera buri cyane. Nabonye nagarukaga wenda akantu gato ubwo naringiye noneho ku gice cya mediane naho hano ngende busoreze. Abantu babona Diogo Dalo mu kibuga mwibura rya Patrick Dorgu. Umutoza muri system akinisha Mirere ekiperateri babiri yaba Bruno ndetse na mugenzi we Casemiro, ariko umukaseri urimo ni Casemiro. Mutoza akundira iki Casemiro? Casemiro buri cyatandukana n'aba bagabo ba Manuel Ugarte niba abakaseri usanga akazi ke yumva ko ari ugukasa, ariko mu buryo bwa animation atafasha mu buryo bwo kwanima umukino cyangwa se babeta abasitting midfield. Babakinnyi uvuga ngo barakina amazone ya ndaguma hano ngenje akaskanya no kurinda defense zone. Yes, Casemiro akushaka ko umusitting uri umubora, uri n'umubora kuko nawe ubaho amusitting umubora ubaho. Ndetse waba umubora gute udapasanya na bagenzi bawe? Abasitting abaguma imbere ya defense adashaka kugenda, ushaka gupasa utagenda. Muri ngo Thomas Partey nta mupira yazi. Ikindi kintu cyari ntago ari umusitting. Come on, ntago umusitting ashaka gukina muri system y'abantu bahererekanya cyane. Thomas Partey akira umusitting ni iki kwanza? Umusitting ni baba defense ni baba holding midfielder, ariko bakinira kuri zone gusa. Reka nkwe urugero Parinya, reba uyu bazanye muri Arsenal witwa Cristiano Rugad. Abantu nk'abo n'aba bayigaritse abangabo iyo abantu bakinira mu myanya yabo gusa. Iyo bagiye muri amakipe akina umupira bahita bamurejeta. Nicyo yapfuye na Paris Saint-Germain, nicyo cyatumye Parinya atabishobora muri Bayern akaba ari kubishobora muri Tottenham. Ariko nka Partey, uribuka ibitego Partey yajyaga atsindira ku murongo w'izamu byo gupunchinga amashoti agarutse nko kuri match ya Tottenham yakunda kuyitsinda cyane. Ko Partey we akora bya bindi bya Rodri, pass and move. Nabaga mwasqueeze ikipe niyo bazamutse ntuza Parinya ni wamubona yagiye abasigaye ku murongo muri rest defense. ubona we yarakosoye muze kureba kandi muze kureba na Parinya nawe arabizi ko yaba sitting midfielder nta gihe bagifite muri uyu mupira uri modern, kuko nta kipe yagukinisha avuga ngo uraza kuba uhagaze muri zone yawe utegereze ko umupira wagusanga cyangwa se uhatangira umupira ukaguma mu yambaye umupira n'abatekereza ibikurikiraho. Ikindi kintu cyari gikomeye rero navugaga iki kintu dusoza cyaba Mirere ekiperateri babiri, wabonaga tuvuga tutese Bruno ko atari umukinnyi mwiza mu kwambura ballon no mu buryo bwo kudefanda, agakina yegeranye na Casemiro tubyemeranye imyaka ye isa nkaho ari ikibazo. Buri turufu yo kuzana Diogo Dalo hagati muzari buryo Diogo Dalo akina. Diogo Dalo ni umukinnyi w'umubora sibyo kuba ari umufullback. No umukinnyi kenshi Manchester United igeze mu gihe cyo kwaka baro niwe yitayegera Casemiro. Mwabonye ko Bruno asa nk'uwigiye imbere, no Mason Mount muri babakinnyi batatu bari imbere n'impamvu umutoza akunda kumwizereramo agakina asa nk'uwatakaciye Gerard yatakaciye ku ruhande. Ari nayo ya mikinire Thomas Tuchel yajyaga mubyazaho umusaruro akiri mu ikipe ya Chelsea. Twabonye Mason Mount mwiza akagira byibuza ku kantu ka freedom yo gukina yatakaciye ku ruhande agana muri box. Ari naho mwabonye Bruno nawe yagizemo akantu ka freedom ko gukina yigiye imbere
iyo tubarebye rero muri cyagiye barinye mu kibuga muri 11 ubona ahagararanye na Kazemiro ariko mu buryo bwa animation niyo mpamvu Patrick Dorgu umutoza asa nk'anamuzana akeneye noneho mu buryo bwo kudefanda bwuzuye umukinnyi w'umu left back kandi ukina mu mwanya we uzanarebe bikunda guhurana nuko yahise avanamo nka Kazemiro akazana Manuel Ugarte rero ni uburyo bw'imikinire bwo kugira ngo mediane yayigire sude igire imbaraga ko twabigarutseho iyi mikinire y'uwitwa Robin Amorim niyo mpamvu yashakaga Carlos Baleba akenera abakinnyi benshi muri mediane akenera abakinnyi baza kudomina umukino muri mediane kuko mediane yawe yapfuye burya match uba wayitaye ari amasegonda make ari ikintu kimwe Man United igomba gutsindira Brighton muri no mwaka w'imikino iri mu equipe make imaze kwinjizwa igitego kuri buri mukino wa Premier League match 8 nta clean sheet n'imwe ifite iyi kipe imaze gutsinda ibitego 12 yinjizwa ibitego 11 nubwo na Man United ho bicuritse imaze gutsinda 11 ikinjizwa 12 ariko kuba Brighton ino defense yabo muri iki girimo yinjizwa ibitego kuko bafite match imwe yonyine muri match 20 za Premier League bakipinzemo clean sheet bisobanuye ngo irinjizwa cyane kandi ikipe abadefenseri bayo benshi bari mu mvune uze kureba ba Sorry match bakina mu mpande uze kureba na ba numva ari Adam Webster na bafite ikibazo cy'imvune biri gutuma yinjizwa ibitego byinshi cyane so nekeza ko kuri Manchester United nyuma yuko muri izi match 8 za Premier League ihuyemo n'ama equipe ane yo mu ma equipe ya Big 6 yaba Arsenal yaba Liverpool yaba Man City yaba Chelsea ariko still izi sa equipe ya Arsenal iyiri imbere ikabirusha amanota 6 gusa Man City kabirusha 3 Liverpool kabirusha 2 Chelsea kabirusha inota rimwe ryonyine Man United imaze gurana no ma equipe yose ane nekereza ko none kuri Ruben Amorim ni ikintu kiri positive ikindi iyi sezo Ruben Amorim muri match enye akiniye mu rugo kuri Old Trafford yatsinzwe match imwe ya mbere ifungura shampiyona izindi match 3 zose zikurikiye mu rugo kuri Old Trafford United yatsindaga yes ubwo ni match ya Manchester United ikipe ya Brighton uyu munsi dusoze kuri match ya Liverpool n'ikipe Liverpool iri bukine n'ikipe ya Brentford bari kwa Brentford ku isaha y'isa 2 nibwo bari buze gukina isa 2 ni saa 3 umwanya wa mbere nta winning momentum yabo yakomeza no kurinda umwanya wa mbere imaze gutsindwa ibitego 3 byonyine muri no mwaka muri shampiyona equipe yatsinzwe ibitego bike muri shampiyona mu mwaka umwe ni Chelsea ya 2004 yatsinzwe ibitego 15 2004 2005 Aritete ejo bayi mu majo ngo ati se mwakura agahigo aho gati reka tubarebe ko twabikora bwa mbere rero ko tuzasoza tubikora gusa nyine Crystal Palace na equipe y'inkubaganyi nayo kuva bahagarika urugendo rw'imikino 19 yamaze idatsindwa nayo imaze imikino 3 yikurikiyeho itari gutsinda no muri Europa no muri Conference League yaratsinzwe match y'Ukara yitsinzwe bivuze ngo nabo bakeneye kugaruka kuko umutoza wa Oliver Glasner numwe mu batoza navuga ngo bazi kumenya kuva mu bihe no kujya mu bindi bafite abakiyi bakomeye no mwanya wo kureba Bereches araza kwitwara gutahura na equipe yahozemo kuko niwe mu playmaker w'ikipe ya Arsenal ntekereza ko Oliver Glasner abizi neza ko amufitiye ibisubizo muri aba basore ba Daishi Kamada bashobora kuba bamukina man to man bakaba babuza Arsenal gukina kuko numwe mu basore navango batwaye imikinire y'ikipe ya Arsenal hanyuma na amakipe abiragiye guhura huje kintu kimwe cyo gutsindira ku bitego by'imipira y'imiterekano yaba Crystal Palace equipe nziza mu mipira iteretse kandi buri equipe nziza mu mipira iteretse iba ari na nziza mu kuyidefanda bivuze ngo tuzabona umupira navuga ngo ngiye wegeranye cyane utarimo resultat y'ibitego byinshi nanone tubona ko ari umupira uzaba uri pri tactique cyane kuko equipe ya Crystal Palace ufunguyeho gatoya ifite abasore bagutsinda equipe ya Arsenal nayo irabizi neza ko gukomeza kurinda umwanya wa mbere ntabwo watakaza amanota kwa Crystal Palace cyane ko ziza Liverpool zigiye gukina mbere yayo kandi zimwe mu equipe bahanganye nabakari match izabirimo tactique nyinshi cyane kuko Oliver Glasner no mu tactique na Arteta ntabwo ashaka gutakaza umwanya wa mbere ubwo baheruka baranganye ibice 2-2 imibari ni kwivuga Adera ubwo heruka kuri kibuga cya Arsenal bava Crystal Palace ya muri match 5 ziheruka Arsenal itsinze match enye inganya match imwe ariyo y'umwaka ushize ubuze banganyije muri rusange Samira bigarutse nyuma ya match 19 batangiye gutsindwa batsinzwe match 3 ziheruka bari bamaze 20 badatsindwa kuri equipe ya Crystal Palace Arsenal muri iyi saison imaze muri match 8 imaze gutsinda match 6 inganya match imwe itsindwa match imwe yonyine nayo yayitsindiwe hanze kandi iyi match baraza ko bari kuri Emirates ni inkuru nziza kuri bo kuko barandbiten kuri iriya stade bamaze gutsinda ibitego 15 10 muri byo ni imipira yo mu kirere
which is good. Ni ikintu bakoresha kuri game ya Crystal Palace nubwo nabo ari ikintu bametiriza cyane, maze kwinjizwa ibitego bitatu byonyine bike kuruta andi ma equipe yose muri championnat. Ariko turavuga muri championnat gusa, umuzi match 8 za championnat ni ibitego, kandi ibyo bitatu kimwe kiri muri open play mu mukino hagati, ibindi nabyo ni imipira y'imiterekano ku Fra Dominic Szoboszlai na Cornelia Newcastle Ultimate atsinda igitego kimwe cyonyine. Harandi yabatsinze asize abadefenseri, nicyo bamaze kubatsinda mu mukino hagati ufunguye. Sone ko Arsenal defensively ni beza cyane, bakeneye kubaka iyo momentum yo gukomeza n'ubundi kubaka iyo defense, ariko no muri attaque nubwo barimo bagabana ibitego ariko barimo baratsinda imikino. Arsenal iyi season ifite abasore benshi bamaze gutsinda igitego muri Premier League, kwinjiza mu 10 abakinnyi 10 ni ifite benshi. Ya kabiri ni Chelsea twabigarutse ifite abasore 9, Victor Gyökeres 3, Bukayo Saka 2, Timba 2, Zubimendi 2, Magalhaes 1, Martinelli 1, Mikel Merino 1, Calafiori 1, Trossard 1, Declan Rice 1. Bisone Arsenal ni equipe nyine muri buri nguni buri mukinnyi yiteguye kugutsinda igitego. Wumvisemo wa mediateur, wumvisemo wa defenseur, wumvisemo n'abataka. Nekereza ko ari ikintu kiza kuri yo. Ariko Crystal Palace nayo twibukiranye ko Jean-Philippe Mateta kuva avuye muri equipe nationale arimo aratsinda mu buryo bukurikirana. Kuri match bakinaga na Bournemouth yatsinze hat-trick, ari muri forme. Ni game ya Arsenal akunze kugora ama equipe nk'aya manini, ashaka kwigaragaza cyane Mateta kugira akomeze kwizerwa n'ama equipe manini mu gihe kiri imbere. Ariko nyine iyo defense ya Gabriel Magalhaes na William Saliba imaze kugaragaza ko kwinjiza igitego bigoye. Nekereza ko ni imibare myiza. Uramutse unafashe muri match ebyiri zeruka bakinnye ngira ngo na Fulham na West Ham, na shot on target David Raya yahuye nayo, nta shot bamushose ngo arikuremo. Amashoti yose Arsenal yatewe muri match ebyiri zerutse na amashoti yose yagiye hanze cyangwa se andi akaba atagana ku izamu. Ikindi kintu kiri positive navuga kuri Arsenal, batangiye kubaka muri no sezo Nepo na Sami na Ruvuyanga. Arsenal game nk'izi ngizi umwaka ushize yari gikunda kuzitakarizamo amanota, ariko iyi sezo Arsenal niba itsinze Fulham umwaka ushize yibujije amanota, niba itsinze West Ham umwaka ushize ari amanota yibujije, itsinda Newcastle umwaka ushize ari amanota yibujije. Aya ni ama equipe Arsenal yatangiye kumenya ko aya ma equipe mato ya kuyatsinda match nyinshi zikurikirana bizayifasha gutwara igikombe cya champions. Muri sezo muri izo game zose Newcastle, Fulham na West Ham, ndi kuvuga nyine ya match abari tricky, abari amaderibu usanga ikipe itakaje amanota mu buryo bw'amaherere. Arsenal iseze ifite 9/9 kuri izo game. Ariko umwaka ushize kuri game nk'izo ngizo muri match 6 Arsenal yakusanyije amanota 10 yonyine. Ariko iyi sezo kuri za Villains, ariko iyi sezo ifite amanota 9 kuri izo game 3. Bizera ngo Arsenal yatangiye kumenya ko nizi game kuzitsinda hari itafari rinini bishyiraho mu gutsinda imikino, mu gutwara igikombe cya champion. Arsenal tumaze nk'imyaka 2 tutayinenga ko imbere y'ama equipe manini Arteta yabikoraga neza iratsinda, ariko ama equipe mato ugasanga iragenda itakariza amanota. Ariko nka City yaravugaga ati Arsenal uzantsinda, ariko uzagwa kuri Newcastle na Crystal Palace na Fulham cyane muzanganye. Ariko Arteta yiseze ikintu yifuza gukosora, aya ma equipe mato yifuza kuyakubita, ahubwo aya ma equipe manini iyo bazajya bahura kore biriya tumunenga buryo yahuye na equipe ikomeye, ubone ntago arimo akoresha imbaraga z'abasore mu kwataka cyane, arifuza ko bugarira cyane. Ariko arabizi yuko amanota 3 y'ano ma equipe ari hanze ya Big 6 kuyakubita ari menshi, bimuhereza amanota menshi cyane ashobora gutuma no ku gikombe cya championnat nujya kubara championnat irangira rigiraho ijambo ku gutwara igikombe. Yego, reka twamamaze rero tugaruke mu kanya turebera hamwe indi mikino.